Ayan mga kabanggi, maigdi kita sa Tigsabing Paradise. Ayan, masakat kita digde. Hilingunta kung ano yaon digde. First time lang magsakat digdi sa Paradise mga kabanggi. May patukad. Pasakat talaga. Hindi pa sana mag-jogging ka, hingalong ka na. May nakasabat naman agad. Makahingal mo nang agad. Mga taga-senga mo. Okay. Guwa tigaw. Daet rayuon.